Kell on üks öösel ja täna tehakse 136 aasta pikkuses Tallinna trammiliikluses ajalugu. Nimelt Poolast jõudis siia spetsiaalselt Tallinna tellimusel valmistatud pesatramm, mida poolakad hakkavad nüüd maha laadima. Uus tramm alustas teekonda Poolas asuvast tehasest, treileril transportimine kestis 5 päeva. Pärnu maante depoo juures jälgis öösel maha laadimist linnatranspordi juhatuse liige Kaido Padar. Ikka tahetakse tegelikult sõita uuema, uhkema ja edasi, et ka siin sama tramm taga on kindlasti selles suhtes märgiline ja see on alles esimene 23. Pesatehase Tallinna projektijuht Pavel Hardi kinnitab, et 23 Tallinna trammi ehitamine oli nende jaoks ärilises mõttes oluline. Kistranah Baltik. Tiki nas nietu. Tallinn eta pervoje mesto, eta pervoja strana, v kotoroj my nahodimsya i khotim zdes byt. Trammi liigutati sentimeetrite kaupa. Treilerilt seati rööbastele relsid, lõpuks olidki rattad maad puudutanud. Mis saab edasi? Poola meeskond hakkab õpetama meid siis tramme remontima ja juhtima meie trammijuhte. Testsõidud on 1000 kilomeetrit ja me oleme ennustanud selleks umbes 1 kuu. Eestis tuleb arvestada krõbedate külmadega. Kuidas Poola trammid meie kliimas vastu peavad? Naši tramvai eesdjad takže v Kijevi. V Kijevi tam tože hovadna, zimu i minus 30 tože. Tamu me nie samnevaimse, što naši tramvai spravjatse i v Tallinni. Praeguse veeremi ka võrreldes on pesatrammid ökonoomsemad, mugavamad ja liiguvad vaikselt. Ei kaasne Hispaania trammidele omast undamist. Veeremil on peal määrdemehanism, et kui ta kurvidesse läheb, siis selle krigisevat häält, mida meie vanemad trammid teevad, selle uue trammiga ei ole. Uus tramm on edukalt rööbastele saanud ja aasta pärast sõidavad linnased juba uute Poolas toodetud trammidega.